การพูดกันในวันแรกนี้จะพูดโดยหัวข้อว่าชีวิตใหม่เป็นสิ่งที่มีได้โดยแน่นอนและแน่ยิ่งกว่าแน่ Today in this first talk we will speak on the topic of new life. A new life is something that we can have certainly. A new life is something we can have most certainly, more certain than certain. แต่ว่าท่านต้องมีความสนใจที่เพียงพอและมองอย่างลึกซึ้งจึงจะเห็นจะรู้จักและจะต้องการ But you all must be sufficiently interested in order to look deep enough, to look carefully and closely enough in order to see this new life that we are talking about. คำว่าใหม่เนี่ยมันเป็นปัญหามันฟังยากมันกำกวมท่านเคยได้ยินแต่คำว่าบ้านหลังใหม่รถยนต์คันใหม่ภรรยาคนใหม่สามีคนใหม่ไม่อย่างนี้มันไม่ใช่ใหม่นะก็มองเห็นอยู่แล้วมันในความหมายเดิมมันเพียงแต่เปลี่ยนมันอย่างนี้ไม่ใช่ใหม่ไอ้ใหม่ของเรานะมากกว่านั้นลึกซึ้งกว่านั้นหรือก็จะตรงกันข้ามมาทีเดียวนี่คำว่าใหม่ The word new, as we're using it, may be a bit of a question for you. You're used to this word new being used in cases such as a new house, a new car, a new wife, or a new husband. This is the ordinary usage of new. But really, none of those things are new. We've just exchanged one thing for another, but it's still the same old meaning, the same old thing. Our meaning for new is much more than that, is much deeper than that. We could even say it's a completely different meaning to the word new. เพื่อจะรู้จักชีวิตใหม่ก็จะต้องรู้จักชีวิตเก่าอย่างถูกต้องชีวิตเก่าที่กำลังมีมันแล้วและกำลังมีอยู่เป็นอย่างไรนี่เราจะต้องรู้จักกันอย่างถูกต้องในทุกแง่ทุกมุมหรือว่าอย่างแท้จริง In order to understand new life, we have to understand the old life. We have to know what is this thing that we call old life. What is it like? What are its characteristics and qualities? We have to look at old life from all the different angles and perspectives in order to see what it is like, in order to understand new life.
กล่าวทีหนึ่งก็ว่าท่านต้องหาตัวเองให้พบเสียก่อนหาตัวเองให้พบฟังดูก็น่าหัวใครๆก็รู้จักว่าเรารู้จักตัวเองแต่มันก็ไม่รู้จักโดยแท้จริงตัวเองเป็นอย่างไรอยู่ที่ไหนอาจจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำไปจึงดูไอ้สิ่งที่ตัวเองเรียกว่าตัวเองตัวฉันนั่นคืออย่างไรให้พบตามที่เป็นจริงกันเสียก่อนบางคนอาจจะไม่เห็นมองไม่เห็นตัวจริงของตัวเห็นแต่มายาความหลอกลวงสิ่งที่หลอกลวงเป็นภาพที่หลอกลวงของตัวเองอย่างนี้เรียกว่ายังไม่พบตัวเองยังไม่เห็นตัวเอง This means we need to see ourselves. We need to find or discover ourselves. This might sound a bit funny. Everybody would say they know where themselves. Everyone would think that they know where they are, who they are, and so forth. But often we really aren't very aware of who or what we are. We don't really understand, or we're not paying attention. Or sometimes we may have some ideas or images about ourselves, but we haven't really discovered what we really are. We just have some illusions, some maya, some illusions or images about ourselves, but we still haven't found out what we really are. ความหมายสำคัญที่สุดของชีวิตเก่านะหมายความว่ามันเป็นชีวิตที่อยู่ด้วยความทุกข์เป็นอยู่ด้วยความทุกข์มีลักษณะสังเกตเห็นได้ง่ายๆคือว่าทรมานเปรียบเหมือนกับว่าข้างบนเนี่ยก็ถูกเชือกผูกคอลากขึ้นไปข้างล่างก็ถูกเอาเชือกผูกเท้าลากลงไปแล้วตรงกลางก็เอาไฟลนเข้ารอบข้างถ้าเข้าใจความหมายนี่ได้ว่ามีอยู่จริงกับชีวิตนี่ก็จะเรียกว่ามองเห็นชีวิตเก่าอย่างถูกต้องอย่างลึกซึ้งถึงที่สุด The essential meaning of old life is that it is a life of dukkha. The essential characteristic of dukkha is that of suffering, of being tormented. This is what the old life is like. We can compare it to having a rope tied around our necks, pulling us up, and then another rope tied around our feet, pulling down, and in the middle are fires scorching us all around. If you understand what kind of state or condition we mean by being pulled in two directions and burnt, scorched in the middle, then you will understand what the old life is like. ความรักความหวังความต้องการใน positivism ดึงขึ้นไปข้างบนความกลัวความหวาดระแวงโดย negativism ดึงลงไปข้างล่างแล้วก็ความหวาดกลัวรบกวนวิตกกังวลอะไรอาวรณ์ต่างๆนั้นน่ะมันก็ไฟมันลนอยู่รอบๆอย่างนี้มีจริงหรือเปล่ามีหรือเปล่าท่านลองดูลองสังเกตดู
ถ้าไม่เห็นก็เรียกว่ายังไม่รู้ยังไม่เห็นมันมีแต่ไม่เห็นมันต้องเห็นต้องรู้ว่าไอ้สภาพแท้ของชีวิตเก่านั้นเป็นอย่างไรนี่ขอให้รู้จักชีวิตเก่าในส่วนลึกเป็นปกติอย่างนี้ก่อน Love, desire, wants are pulling us upward towards positivism. Positivism is the one rope around our necks. Then aversion, ill will, anger, and hatred pulls us downward in the direction of negativism. And then the fires of fear, worry, confusion burn us around the middle. This is the condition of the old life, But have you seen this yet? Have you seen for yourself whether this is true or not, whether old life is as we have just described it? This is how it really is, but have you seen it yet? You may not have looked, you may not have seen it, but it's there. But it's very important that you see this for yourself and not take someone else's word for it. For yourself, directly see this condition of old life. ดูเป็นแง่ๆไปเราจะเห็นว่าเราอยู่ใต้อิทธิพลของโลกหรือสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในโลก ซึ่งมีอยู่เป็นของหลอกเพราะเราไม่รู้จักมันโดยแท้จริงเราไปเห็นมันมีเป็นคู่เป็น positive และเป็น negative ทั้งที่แท้มันก็เป็นธรรมชาติเหมือนกันไม่ต้องไปน่ารักหรือน่าเกลียดไม่ต้องเป็นบวกหรือเป็นลบแต่เรามาเห็นเป็นบวกเป็นลบมันก็มีความหมายอย่างรุนแรงในการที่จะรบกวนเรานี่เรียกว่าเราอยู่ใต้อิทธิพลของโลกซึ่งมีของหลอกอยู่เป็นคู่ We are under the power and influence of the world or of the things within the world. We take some things to be positive or attractive or whatever, and others to be negative and unattractive. We take things to be dualistic like this, good and bad, positive and negative. And so we get trapped in duality. And this is what is pulling us in the different directions. But really, all these things in the world itself and everything in it are merely just nature, just parts of nature. They're neither positive nor negative. They're not caught up in duality. But we go and see them as positive and as negative and are being pulled apart by this illusion and confusion of ours. And this is how we become trapped within the power or under the power of the world, because we take things to be positive and negative. นี่อีกแง่หนึ่งเรามองดีจะเห็นว่าเราเป็นทาสของอายตนะเป็นคำบาลีที่ขอให้จำไว้ในฐานะเป็นภาษาบาลีเป็นธาตุของอายตนะภายในคือเป็นธาตุของตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วเป็นธาตุของอายตนะภายนอกคือเป็นธาตุของรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เราเป็นธาตุของสิ่งเหล่านี้
คือมันมีอำนาจบีบบังคับเราให้เราทำอะไรเหมือนกับว่าเป็นทาสเราเป็นทาสของอายตนะอยู่ทั้งภายนอกและภายในหาความเป็นอิสระไม่ได้เลย Another way to say this is that we are slaves to the ayatana. Ayatana is a Pali word which you would do well to learn. We can translate it as sense bases. The ayatana are the sense bases. There are both internal and external ayatana. We are trapped, we are enslaved to the internal ayatana, the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. And we are also enslaved to the external ayatana, the sights, sounds, smells, tastes, touches, and mental objects, which make contact with the internal sense bases or sense organs. เรารับใช้ตาหูจมูกลิ้นกายใจตามที่มันต้องการให้อร่อยให้สวยงามให้นิ่มนวลให้พอใจไม่เป็นอิสระแก่ตัวเอามากินมาใช้อย่างกับของที่เป็นเหยื่อล่อให้หลงไม่ใช่เป็นเพียงอาหารหรือสิ่งบริหารล้วนๆนี่เราเป็นทาสของอายตนะภายในแล้วเป็นทาสของอายตนะภายนอกที่แสวงหารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่ยั่วยวนที่สุดโดยเฉพาะก็ยั่วยวนกิเลสที่สุดนี่เราในที่นี้มันคือกิเลสซะแล้วขอให้ดูดีว่าชีวิตเก่านี่มันเต็มไปด้วยความเป็นทาสของอายตนะภายในและภายนอกเช่นนี้ We enslave ourselves to these ayatana. We serve them. It's their function to enjoy themselves, to please themselves with pleasant sights, sounds, and sensual experiences. And when we merely use our lives to serve the senses, then we become enslaved to them, just doing whatever brings pleasure to the senses. This, in such a condition, where is there any freedom? Where is there any true freedom? And so this is how we become trapped in the ayatana. And when we say we, it's not really this we mean is the defilements, the defiled states of mind that are trapped or enslaved to the senses. ผลที่ได้มามีเพียงหัวเราะกับร้องไห้เมื่อได้อย่างถูกใจก็หัวเราะเมื่อไม่ถูกใจก็ร้องไห้มีผลเพียงเท่านั้นดีใจหรือเสียใจก็ตามไม่ใช่ความสงบดีใจก็ตื่นเต้นไปอย่างเสียใจก็ซบเซาวุ่นวายไปอย่างหนึ่งไม่ใช่ความสงบไม่เป็นอิสระเลยชีวิตเก่าเต็มไปด้วยความดีใจเสียใจหัวเราะร้องไห้สลับกันไปเพราะว่ามันเป็นธาตุของอายตนะอย่างที่กล่าวแล้ว The old life is nothing but this slavery to the senses, and the results of this slavery are nothing but laughter and crying or tears. All that the senses give us are laughter and tears, or happiness and unhappiness. But happiness and unhappiness are not tranquility, they're not peace. Happiness, joy, laughter is one kind of busyness and agitation
of the mind. Unhappiness, sadness, sorrow, tears, crying is another kind of agitation, a different form of disturbance of the mind. And neither happiness nor unhappiness is peaceful or tranquil. And so this is the result that comes from the old life, from this slavery to the ayatana, the senses. เราและเพื่อนของเราทั้งโลกบูชา worship positivism เป็นพระเจ้าเหมือนกับพระเจ้าหรือบางทีก็ยิ่งกว่าพระเจ้าดูโดยจิตใจแท้จริงเราบูชา positivism ของเรายิ่งกว่าพระเจ้านี่เราเป็นทาสโดยเฉพาะของ positivism ไม่มีเวลาพักผ่อนเลยแล้วก็ดิ้นรนที่ไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอเท่าไรก็ไม่รู้จักพอแม้จะให้ได้มามากเท่าไรมันก็ยังไม่รู้จักพอนี่เราบูชา positivism กันมากถึงอย่างนี้ We ourselves and all our friends throughout the world, all of humanity, worship positivism, worship the positive. We worship it so much that we can even say that we worship the positive, more than we worship God. This is, in fact, becomes our God. We worship it, we serve it, we chase after whatever is the positive. We try and get more and more of it, to keep it, to maintain it, and preserve it. All of our activities are forms of worshiping and trying to get more and more of the positive. But we never can be satisfied by this. We're always trying to get more. This never leads to a state of contentment. So this worshiping of positivism is endless. And so it leads to ceaseless problems in the old life. เราหิวเรากระหายเราหวังเราพยายามอย่างสุดความสามารถมีนิดมีทอยอย่างไม่มีขอบเขตนั่นแหละเราเป็นอะไรเราเป็นทาสของ positivism จนชินเป็นนิสัยอย่างนี้พอที่จะเรียกว่าชีวิตเก่าได้หรือไม่ถ้าจะเป็นชีวิตใหม่ต้องคำนวณด้วยดีว่ามันจะตรงกันข้ามอย่างไรมันไม่ใช่เพียงแต่รถยนต์คันใหม่บ้านหลังใหม่ภรรยาคนใหม่อะไรไม่ใช่มันมีลักษณะใหม่ชนิดที่ตรงกันข้ามอย่างนี้ Hunger, thirst, want, desire, pursuing, chasing after positivism. This is what the old life is. Chasing after all these things and never being satisfied. This is much different than this is something completely different than the new life. If we talk about a new home, a new car, a new wife or husband, it's still part of that old hunger and thirsting and chasing and struggling, having to work and sweat and slave to get these things that we desire. A life that is so full of sweating and toiling that we just become familiar to it, addicted to it. We become numb to it, and it becomes habitual, so that we don't even realize what it really is.
But the new life we're talking about is to be completely free of all that. So it's not just a change from this kind of desire to another kind of desire. It's something completely different, completely opposite to the old life. เมื่อชีวิตเก่าเต็มไปด้วยความกระหายและความหิวชีวิตใหม่มันต้องอิ่มต้องมีความอิ่มในความอิ่มนี่ตามหลักธรรมะนั้นยิ่งแปลกไม่ใช่อิ่มเพราะว่ารับประทานเข้าไปกินเข้าไปดื่มเข้าไปแล้วจะได้อิ่มไม่ใช่มันเป็นความอิ่มเพราะไม่อยากและไม่ต้องกินนั่นมันเป็นความอิ่มแบบธรรมะคือแบบใหม่ชีวิตเก่ามันร้อนแต่ชีวิตใหม่มันต้องเย็นชีวิตเก่ามันกระเสือกกระสนดิ้นรนไม่มีการพักผ่อนชีวิตใหม่จะต้องเป็นการพักผ่อนอย่างยิ่งขอให้เรารู้จักแยกออกจากกันให้ดีๆอย่าให้เข้าใจผิดเกี่ยวกับคำว่าใหม่ว่าเก่าเลย New life is something completely different. Instead of being full of hunger and desire, new life is to be content. New life is when desire is ended, when we are fulfilled and content. But don't misunderstand this from the perspective of old life. In old life, we think that the way to be content and fulfilled is to eat and drink and get the things that we want. This is what we think satisfies us. But the contentment, the fulfillment of new life, the perfection in new life is to stop hungering, to be no longer have thirst and desire. So this is how it's completely different. It's the opposite of the old life. It's a completely new perspective in way of approaching life. The old life is hot. It's full of flames and burning. The new life is a contentment and satisfaction that is cool because all those flames have died away. So please understand new life in this way. New life, the new life of Dhamma, is the new life in which we are content and satisfied because we no longer hunger and crave. Please don't confuse the two. It's very important that you understand new life from the perspective of new life, of Dhamma. อย่างนี้สรุปเรียกว่าชีวิตเก่านั้นวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยววิ่งมาเพราะ positive เดี๋ยววิ่งไปวิ่งหนีเพราะ negative วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาไม่จะหยุดอยู่ก็หิวก็กระหายมันเป็นการไม่พักผ่อนเอาเสียเลยถ้าท่านมองเห็นในความน่าเบื่อของชีวิตเก่าแล้วก็คงจะสนใจชีวิตใหม่ได้จะเข้าใจได้และก็จะแสวงหาพบด้วย We can compare the old life to just running back and forth, running this way and running that way, trying to escape from the negative and chasing after the positive. That's all the old life is running back and forth with no opportunity to rest, to relax, to be peaceful, because hunger and desire keeps us running back and forth, up and down, this way and that. The new life is a life that is restful, calm, and peaceful.
because we no longer have to run this way and that. If you understand, if you have begun to see how boring, how tiring and weary the old life is, all this running back and forth, chasing after illusions and deceptions, if you've begun to be bored by this, then you'll be able to have a genuine interest in the new life. And then you'll begin to look for it earnestly, and you will be able to discover the new life if you realize how boring and tiresome the old life is. มีคำกลอนอยู่บทหนึ่งซึ่งให้ความหมายดีว่า A den of strife is household life. It's filled with toil and need, but free and high at the open sky is the life the homeless lead. ท่านเข้าใจได้แล้วก็จะเข้าใจทั้งหมดนี้ได้ชีวิตบ้านเรือนเต็มไปด้วยความกระวนกระวายชีวิตที่ไม่บ้านเรือนเหนือความเป็นบ้านเรือนฟรีว่างเหมือนกับท้องฟ้า There's a verse which expresses this very succinctly and clearly. And why you see that? A den of strife is household life. It's filled with toil and need, but free and high as the open sky is the life the homeless lead. คุณว่าแต่ความหมายก็แล้วกัน So the meaning, the household life, the life of struggling and toiling to fulfill our needs and being caught up in all the worldly affairs of the home life. This is full of strife and toil and makes us very, very tired. On the other hand, there is the homeless life, which is free like the open sky. In the homeless life, there is none of these limitations and traps of the household life. So this is something you might want to look at. And by the household life, in the homeless life, we don't mean so much whether one is living with a family or not. It means more one's attitude, how one is reacting to whichever living situation one has. Whether one is trapped within it or if one is free above and beyond it. ที่นี่ก็มาถึงความลับ อย่างหนึ่งที่จะต้องเอามาพูดกันที่เรียกความลับเพราะว่าไม่มีใครจะสังเกตเห็นหรือสนใจถ้าท่านเป็นคริสเตียนมาก่อนแล้วท่านปฏิบัติตามคำสอนเชื่อฟังคำที่พระเจ้าสั่งเองพระเจ้าสั่งเองไม่ใช่พระเยซูคริสต์สั่งพระเจ้าสั่งเองอาดัมกับอีฟว่าอย่ากินผลไม้ของต้นไม้ที่ทำให้รู้ดีรู้ชั่วถ้ากินเข้าไปจะตาย รู้ดี attach ดีรู้ชั่ว attach ชั่วแล้วมันก็ตายคือความทุกข์ที่เรียกว่า original sin ของ Christianity เพราะมัน attach good and evil คือเป็นธาตุของ positivism and negativism ถ้าท่านเป็นคริสเตียนที่ดีท่านก็มีชีวิตใหม่เต็มที่อยู่แล้วเหมือนกันนี่เป็นความลับที่ขอเอามาพูด There's a secret I'd like to mention, and the reason it's a secret is because nobody notices it or takes any interest in it. Those of you who come from a Christian background or have been or are
Christians, you'll notice that there is a teaching that God Himself gave to mankind. Not a teaching of Jesus Christ, but God Himself told Adam and Eve not to eat from the fruit, not to eat the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. This is a secret that nobody pays any attention to. The meaning is that eating the fruit of the knowledge of good and evil is to attach to good and evil, to become slaves to good and evil, or to the positive and the negative. This was the first thing God taught to mankind, but nobody takes any interest in it. But if you have been practicing Christianity according to this first commandment of God, if you've been actually doing what God said, then you will have had a new life all along. ถ้าเป็นคริสเตียนที่ถูกต้อง และสำเร็จแล้วก็ย่อมจะมีชีวิตใหม่ในความหมายเดียวกันกับพุทธศาสนาแต่ว่าคนมนุษย์ทั้งหลายไม่ได้เชื่อไม่เชื่อฟังแม้แต่อาดัมกับอีฟก็ไม่ได้เชื่อฟังมันก็กินเข้าไปมันก็เลยไปหลง attach good and evil เป็น original sin จนกระทั่งบัดนี้จนกระทั่งวันนี้ ถ้าเราเลิกถอนบาปอันนี้จะได้เรากลับได้ชีวิตใหม่ซึ่งเก่าที่สุดเก่ามาตั้งแต่ไม่รู้ว่าอะไรแต่มันใหม่เพราะเราไม่เคยเห็นไม่เคยชิมไม่เคยได้นี่มันจึงเป็นของใหม่ When Adam and Eve didn't pay any attention to God and went and ate the fruit of the tree of the knowledge of good and evil, that was original sin, which is attaching to good and evil. If you are really a Christian, if you are a correct Christian who has been successful at practicing and living Christianity, then you will already have a new life, as we mean it here. You'll have the same kind of new life that Buddhism is talking about, just by practicing this first commandment of God. But we human beings haven't bothered to listen to God. Adam and Eve didn't listen, and all of the descendants of Adam and Eve haven't listened either. And so even nowadays we're not listening, we're not paying attention to what God said. And so we have to pay the penalty of this original sin. And so we're stuck in old life. But if we can just stop this attachment, then we can realize the new life. Really, the new life is older than the old life. It was there before there was old life. New life is the original, primordial life. But since none of us know about it, we've overlooked it. To us it seems to be very new, when in fact the new life is older than old. ทีนี้เราก็มาชมเชยในชีวิตใหม่ มันตรงกันข้ามกับชีวิตเก่าทุกอย่างเช่นว่ามันไม่ถูกเอาเชือกดึงเข้าบนเชือกดึงข้างล่างเอาไฟลนตรงกลางมันไม่มีอาการอย่างนี้มันไม่อยู่ใต้อิทธิพลของเนกาทีฟและโพซิทีฟไม่เป็นธาตุของอายตนะภายนอกภายในแล้วก็ไม่บูชาโพซิทีฟวิซึมเหมือนกับคนบ้าชีวิตใหม่มีลักษณะที่น่าพอใจอย่างนี้ Now we would like to praise the new life.
In the new life, there are none of these ropes around our neck and feet pulling us apart. In new life, we're not worshiping the positive. We're not running after the positive like ordinary people who are basically just insane. This insane worshiping of the positive. New life is to be free of that, to no longer be pulled apart by these ropes and no longer be scorched in the middle by the fires of fear and delusion. This is the new life, which is truly satisfying. ชีวิตใหม่มีศาสนาชนิดที่เป็น evolutionist ไม่ใช่ creationist ไม่มีผู้สร้างไม่มีพระเจ้าผู้สร้างคือไม่ใช่ creationist แต่เป็น evolutionist คือ law of nature evolutionist ถือกฎของ evolution เป็นหลักนี่แหละครับชีวิตใหม่เรามีศาสนาชนิด evolutionist แล้วก็ไม่ใช่ creationist. The new life has the religion, the kind of religion that is evolutionist, an evolutionary religion, not a creationist religion. In the new life, there is no creator God who makes things and controls things for them to be this way or that. No such God can make the new life. The new life is part of the evolutionary religion. The new life arises out of the law of evolution. ความคิดที่จะพึ่งพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นตัวนั้นมันเกิดก่อนเกิดนานมากเก่าแก่นานมากเป็นของง่ายสำหรับจะคิดจะเชื่อส่วนความคิดที่ฉลาดถึงจะมองเห็นกฎ evolution นี่มาทีหลังมันเกิดทีหลังจะเป็นยุควิทยาศาสตร์งั้นชีวิตใหม่มันก็เป็นชีวิตที่เหมาะสำหรับยุควิทยาศาสตร์ยุคปรมาณูยุคนิวเคลียร์แล้วก็แล้วแต่นี่เราเห็นได้ในตัวว่ามันเป็นเก่าและเป็นใหม่กันอย่างนี้ The creationist religions have been around for a long, long time. The idea that we can rely on some God or various holy things to solve our problems by believing in them, by praying and worshiping these external holy things. This is a very old and ancient idea. It took a while for mankind to develop the ability to understand the evolutionary perspective, to see that everything is just an evolutionary process. And so the evolutionary religions arose later after the creationist ones. But it is this evolutionist religion which is appropriate for the scientific age. The evolutionary perspective fits with modern science, and it is the religion which is fitting and proper for the atomic age, the nuclear age, the scientific age, or whatever age we are in. ขอย้ำที่ตรงนี้ว่าสิ่งที่เรียกว่าศาสนาหรือ religion นั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องมี religion แปลว่าวิธีการที่จะทำให้เกิดการผูกพันระหว่างมนุษย์กับสิ่งสูงสุดระหว่างมนุษย์กับสิ่งสูงสุดวิธีใดที่ทำให้เกิดความผูกพันระหว่างมนุษย์กับสิ่งสูงสุดนี่เราเรียกว่า religion
ถ้าเป็นแบบเก่าเราก็เป็นครีเอชันนิสต์ก็อ้อนวอนพระเจ้าถ้าเป็นแบบใหม่เราก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎของ evolution แต่ก็ยังเรียกว่าศาสนาอยู่ดีเรียกว่า religion อยู่ดีดังนั้น religion เป็นสิ่งที่จะต้องมีเลิกไม่ได้เพียงแต่ว่าจะมีอย่างวิธีเก่าหรือวิธีใหม่ที่จะให้ผลต่างกันมากทีเดียวขอท่านทั้งหลายมี religion ชนิดที่จะเป็นที่พอใจที่สุด Let us stress that this thing called religion or sasana is absolutely necessary. Human beings can't survive without it. By religion, we mean a system of practices or techniques which tie or which connect humanity with the highest thing. This is what we mean by religion, the practices that bind mankind or humanity to the supreme thing. This is something we all have to have. The question is whether we will have the old kind of religion or the new kind, the creationist kind or the evolutionist kind. So we all need religion, but we ought to find and choose the kind of religion which is most fitting and proper for us, and the kind of religion that will lead to the greatest and most perfect satisfaction. เมื่อพูดถึงสิ่งสูงสุดพวกที่เป็นคริสเตียนิสต์เขาก็หมายถึงพระเจ้าหรือสวรรค์ของพระเจ้าหรือการได้อยู่กับพระเจ้าเนี่ยเป็นคริสเตียนิสต์ส่วนสิ่งสูงสุดของเราพวก evolutionist นั้นสิ่งสูงสุดก็คือการอยู่เหนืออิทธิพลของ positivism และ negativism นี่คือสิ่งสูงสุด When we say the highest thing or the supreme thing, in creationist religions, they say that the highest thing is God or heaven, or to be united with God in heaven. Something along these lines is the supreme thing of the creationist religions. In our evolutionist religion, the supreme thing is to be above and beyond the influence of positive and negative. Our supreme thing is to transcend positivism and negativism, to beyond and out from under their power and influence. นี่แม้แต่ว่าสิ่งสูงสุดก็ยังมีให้แบ่งได้เป็นสำหรับชีวิตเก่าหรือสำหรับชีวิตใหม่สำหรับชีวิตใหม่เป็นอย่างนี้เราจะอยู่เหนืออิทธิพลของสิ่งเป็นคู่ทุกคู่ไม่ทำให้เราต้องหัวเราะไม่ต้องทำให้เราต้องร้องไห้ดีใจหรือเสียใจอีกต่อไปนี่ประโยชน์ของชีวิตใหม่ So even the highest thing can be separated into two kinds. The highest kind that is for the old life, and the supreme thing for the new life. The supreme thing for the new life is to be completely free of the power and influence of negativism and positivism. This is something to contemplate and to strive for. มีข้อสังเกตหลายๆอย่างเช่นในชีวิตใหม่ มีศรัทธาภายหลังสัมมาทิฏฐิมีศรัทธาเฟซภายหลังสัมมาทิฏฐิถ้าเป็นชีวิตเก่าก็มีศรัทธาก่อนมีสัมมาทิฏฐิมันต่างกันมากนั้นจึงมีศรัทธาที่งมงายในชีวิตเก่ามีศรัทธาที่ฉลาด
ที่ไม่โง่เขลาในชีวิตใหม่อย่างนี้เป็นต้น There are a number of things we can observe about old life and new life. In new life, faith or confidence follows from right understanding, from wisdom. In the old life, faith comes before understanding, begins with faith, and then hopefully right understanding will develop later. So in old life and new life, there are even faith is different. One is the faith of wisdom, and the other is a foolish, blind faith. ที่ลึกซึ้งที่สุดสำคัญที่สุดก็คือรู้ชีวิตใหม่นี่มีความรู้ถึงกับรู้ว่าชีวิตเนี่ยที่ประกอบอยู่ด้วยร่างกายและจิตใจสองอย่างเท่านั้นไม่ต้องมีโซลไม่ต้องมีเซลล์มีแต่ร่างกายกับจิตใจที่ครบถ้วนมีอาจารย์ครบถ้วนก็คิดนึกรู้สึกทำพูดคิดอะไรได้ทุกอย่างเลยจนทำให้เราหลงไปว่ามีโซลหรือมีเซลล์ไม่ต้องมีเซลล์ไม่ต้องมีโซลมันก็ทำอย่างนั้นได้ดังนั้นชีวิตใหม่จึงเลิกถอนในความเชื่อที่ว่ามีอัตตามีอีโกอิซึมหรืออีโกอิติกคอนเซปต์ใดๆไม่มีเนี่ยต่างกันอย่างนี้ On the deepest level, we can see that the new life realizes that in life there is nothing but body and mind. There's no third thing such as a self or a soul or some separate individual personality. There's just body and mind, and with the body and mind there are these senses, and through the senses all the different kinds of activities arise. And then because of the misunderstanding of this sense activity and sense experience, we become deceived, and we think that all this thing that is happening because of some self or soul. But that's a misunderstanding. And so in the new life, we realize that what is taking place is merely body and mind with the senses, and there's nothing else. No atta, no self, no atman, no soul involved. ความเชื่อที่ว่ามีเซลฟ์มีอาตมันนี่ มันทำให้เกิด ความคิดหรือความรู้สึกประเภท selfishness มันทำให้เกิด selfishness ถ้าเกิด selfishness แล้วมันก็มีเรื่องมากมายเป็นปัญหาเป็นความทุกข์ยุ่งยากลำบากถ้ามองเห็นว่าไม่มีเซลล์ไม่มีโซลมันไม่มีทางที่จะเกิด selfishness มันก็ไม่มีปัญหามันก็ไม่มีความทุกข์มันเดินกันคนละทางอย่างนี้ The belief that there is something like a self, a soul, an atman, or whatever, leads to another kind of thinking or feeling, which is the feeling of selfishness. The belief in a self, of an ego, leads to selfishness. And out of selfishness comes all kinds of problems and crises and disasters and suffering for ourselves and others. In the new life, when we realize that we no longer have this belief in a self or a soul, then selfishness doesn't arise. And without selfishness, none of those problems arise also. And then life is very peaceful and free. ความเห็นแก่ตัวทำให้เกิดกิเลสโลภะโทสะโมหะแล้วมันเกิดอะไรก็รู้ได้เองมีกิเลสเกิดแล้วมันทำอะไรเป็นไฟไปทั้งนั้นนี่เรา ไม่ประสงค์ selfishness
กันทั้งโลกเลยไม่มีใครต้องการแต่ว่าหน้าหัวที่ว่าทุกคนมี selfishness ทั้งที่ทุกคนบอกว่าไม่ชอบหรือเกลียด selfishness แต่ทุกคนมี selfishness เนี่ยมันเป็นชีวิตเก่าเต็มไปด้วย selfishness เราจะอยากจะมีชีวิตใหม่ที่ไม่มีไอ้ selfishness ไม่เกิดกิเลสไม่เกิดความทุกข์ The selfishness of the old life leads to the defilements of greed, anger, and confusion. What these defilements, greed, anger, confusion are like, we don't have to tell you. You already know from your own experience how hot and burning and disturbing they are. Now what's funny is that all of us, there's not a person in the world who says that selfishness is a good thing. None of us want selfishness. None of us aim or desire to be selfish. But still, all of us are selfish. All of us are stuck in the old life. This is something worth contemplating, worth reflecting upon. In the new life, all that selfishness disappears, and none of the fires of greed, anger, and delusion remain. We should also reflect upon this. เมื่อไม่มีกิเลส เมื่อไม่มีความเห็นแก่ตัว มันก็ไม่มีกิเลสมันก็คือไม่มีไฟหรือของร้อนแล้วมันจึงเย็น เย็นเพราะไม่มีกิเลสเนี่ยคือนิพพานนั้นในชีวิตใหม่ของเราจึงมีนิพพานเป็นจุดหมายปลายทางหรือเป็น supreme thing เป็น final goal ชีวิตใหม่เป็นอย่างนี้ When there is no greed, anger, hatred, delusion, and confusion, when all these fires have gone out, have been extinguished, then there is only coolness. And coolness is the meaning of nibbana, or nirvana in Sanskrit. Nibbana, or coolness, is the goal, the aim of the new life. It's when all those fires of greed, aversion, and confusion have gone out, and then there remains only coolness. This is the goal of the new life. ในที่สุดก็เป็นที่แน่นอนว่าถ้าท่านรู้จักชีวิตเก่าของท่านเองหรือว่าค้นพบตัวเองซึ่งเต็มไปด้วยชีวิตแบบเก่าแล้วชีวิตใหม่ก็มีหวังถ้าท่านมองเห็นรู้จักชีวิตเก่าโดยแท้จริงแล้วชีวิตใหม่ก็มีหวังถ้าท่านเห็นชีวิตเก่าในลักษณะอย่างไรแล้วก็เบื่อหน่ายนี่มันจะทำให้เกิดความเบื่อหน่ายชีวิตเก่าก็คลายความรักในชีวิตเก่าแล้วก็จะเกิดการปล่อยวางเกิดความไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดแล้วมันก็จะได้ชีวิตใหม่คือเย็นเป็นนิพพาน There's one thing that is very certain, and that is if you know the old life, or we can say if you know yourself, if you really look and get to know yourself as you really are, and then understand what the old life is really like, if you see it clearly, then there is hope. There's a possibility of the new life. If we really look at the old life until we see it for what it is, we will become very bored and disinterested with it. Our love and passion for the old life will dissolve and fade away. And we'll start to let go of our attachments, to stop attaching. And then we will have the new life. So the new life is possible if we get to know ourselves
and come to understand the old life. เท่าที่พูดมาทั้งหมดนี้ เป็นปริทัศน์เป็น outline เป็น bird eye view ทั้งหมดของสิ่งที่เรียกว่าชีวิตมันเป็นสิ่งที่ท่านจะต้องเห็นจะต้องมีแล้วมันจะช่วยได้ขอให้มองให้กว้างให้ไกลให้ทั่วให้รอบในทุกสิ่งที่เกี่ยวกับชีวิตแล้วชีวิตใหม่ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ What we have talked about so far is an overview or an outline to give a comprehensive perspective of what is involved so that you can understand life from all different angles, in all different respects, both old life and new life. And if we develop this overall perspective, then we can begin to see what needs to be done in order to realize the new life. ความสำเร็จในเรื่องนี้มีอยู่ที่การมีหรือกระทำวิปัสสนา meditation อย่างถูกต้องมีวิปัสสนาอย่างถูกต้องชีวิตใหม่ก็อยู่ในกำมือของเรา The new life can be successful through the tool of vipassana or insight meditation, mental development leading to seeing directly into the nature of things. If our meditation is correct, then it will become vipassana, and then the new life will be certain. So this is the tool, the way, the path to the new life is through meditation, through correct and wise meditation. ในที่สุด ท่านต้องมองให้เห็นตัวเองว่ากำลังอยู่ที่จุดไหนเดี๋ยวนี้เรากำลังอยู่ที่จุดไหนจะดิ้นไปทางไหนจะเดินไปทางไหนให้รู้จักว่าเราอยู่ที่จุดไหนอย่างถูกต้องเสียก่อนนั่นก็คือรู้จักชีวิตเก่านั่นเองรู้จักชีวิตเก่าว่ามันมีอยู่ที่จุดไหนแล้วก็มีหวังว่าจะพบชีวิตใหม่ได้โดยไม่เหลือวิสัยยุติการบรรยายในวันนี้เพียงเท่านี้ And so it comes down to you starting to know where you are. What point have you gotten to in life? What point have you reached or achieved in life? Do you know where you are? This is where it begins to realize where we are now, right now. Where have we gotten to? What has been achieved so far? And then we can start to understand and have a hope of the new life. So start by learning out where you are, finding out where you are. And on this point, we request that today's lecture be finished. Thank you.